Ну-ка, тейтерькатнень кода лемест? Да, да, да. Чаткина Софья. Паро лемесь Софья. Чаткина Татьяна. Татьяна. Чаткина Татьяна. Угу. А тогда Новикова Валерия те минек? Сон больницясо, сон минек сэредеме кармась истя. А сестэ вана те тейтерькань кода лемезэ? Чаткина Софья, те минек конась заявкас арасель, да? Щанкина. Все, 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 да, чарькодинь, те вана монь сон стуле. А, Щанкина Софья Викторовна, все, сестэ чарькодинь. А мекс, а Новикова Валерия марто мезе теевсь, ёвтатадо, ялгат арасть, кода, мезе кармась, кода кармась сэредеме? Мезе сэреди сонзэ? А, пневмония. Больницясо? Да, варштамонзо эзиде яксе, якиде? Эзиде. Ну, эряви варштамс весть как эряви. Ну, паро. Сестэ теевтяно седе содавиксэкс, седе малавиксэкс. Инескеть ёвтадо монень, кие мезе вечки тееме? Кие кода вечки лездамо эсь аванстэнь, тетянстэнь туртов? Вот монень пек вечкеви минек од цёранок Саша. Кода, Саша, ёвтника, кода тон лездат тетят-ават туртов? Ну, мон помоган тетянень, тосо машина помоган теемс, тосо. Так, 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 Вера Павловна, давайте, Вера Павловна, кадык тосо подсказка сказала, тон сон тосо а карми тееме. Минь ведь минсь вадрясто карматано, маштано кортамо, истя ведь? Мезекс минек подсказкась? Угу, вадря. А тетят яла сюкпря тонеть ёвтнить тень кис? Ну да. Ну, пек вадря, пек вадря. А тейтерькатне мезе минек теить? Кода лездыть аванстэнь туртов? Мон лездан маманень те шлян посуда. А посудась кода эрзякс? Вакан. Вакан те тарелка. А посудась? Кедьге, кедьге. Кедьге. Мон шлян кедьге. Седе тов. Вот, кияк шляды. Зяроксть сестэнь яло кияк шлятадо таркозонзо? Кавксть, колмоксть, истя? А эрявить Да, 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 истя, паро. А кие минек, кие минек вечки яксеме пангос вирев? Кие якси минек пангос вирев? Кияк вирев а якси? Ковдак а якситядо? Вот кизэсь сы, и тынь ковдак а якситядо. Кудос аштитядо. Ансяк кедьгеть тынь тейнетядо, шлякшнытадо. Ков якситядо? Умарь мельга. А ков ял якситядо, кодамо таркав? А кодамо лемезэ вирев? Виресь кода лемезэ? Ну, илядо пельть. Виренть а содасынь кода лемезэ виренть. Дубенкань вирь, истя же ёвтавомс а Дубенкань вирь, секс мекс Дубенкань вирь истя официальной лемесь паро. А кияк оштемесь кстыйс, ялыякстядо кстыйть и ламо пурнатадо? Да, а зяронь-зяро кочкатадо? Кото. Кото месть? Кото литрат кочкатадо, прямо тынсь кочкасынк, я вам тетянк а лездыть тененк, тенк. Ялга марто, ну, тетя ава марто истя пек вадря. Прясь яла а касне, кстыень кочкамсто? А касне? Ну, вадря, тукши чись чипаесь минек тене, эждей сынок, и яла лиясто прянек прянок кармить сэредеме. Ну, паро. Пангос яла тоже тов якситядо? Да. Ну, а кодат пангт тосо кочкатадо? Килей пангот, еще кодат кочкатадо? Рыжик. Лисичка. Лисичка. Еще мезе? Подосиновик. Ну, паро. Ки... Ага. Ашо пангот, види, ашо пангот. Мода пангот тосо арась, а кочкатадо? Кочкатадо, вадря, паро, кочкатадо. А, ки минек вечки яксеме э, э, калс, калонь кундсеме, минек цёранок. О, мон истя чарькодинь, Саша, тон уш обязательно эряви. Кинь марто яла яксят? Тетять марто, паро. А сеедьстэ яксетядо, арась? Ну да. Сеедьстэ яксетядо. Ков яксетядо, кодамо сёлтонтень? Пляжов. Пляжов. Дубенкань пляжов. Кодак тосо яла тейнят кундсетядо калт? Ну, карась. Карасть. Угу. Щука. Угу. А щукась кода эрзякс? Щуканть лемезэ пеенучко или просто нучко. Кавто валсто ашти пей, те пеень, те, то есть щуканть минек содатано мини пеензэ сонзэ пек покшт, пеенучко, те вот как раз зубастый. А, карасень кода? Карась лемезэ курда. Саша будет сы те иестэнть кармат тетять марто кочкамо, то есть аль кочкамо кундсеме калт и содак, что курданть, то есть карасенть лемезэ курда. Паро. Ну, кода те иестэнть тынк тосо телесь ютась? Арась ламо ульнесь, арась ловось? Аволь пек ламо. А минек тесэ ламо ульнесь. Тынь урядынк тосо арась ловонть чистинк? Да. Угу. Ки чистясь лов? Мон. Ага, минек тейтерьканок эзь чистя лов? Тетяст яла лиснесть, аваст лиснесть, а минь, а минь телевизор икеле аштетяно. Арась, аволь? Чистить, да. А, тыньгак чистите, ну паро. Вадря. А мейс яла чистякшнотадо? Коймесь. Да, виде. Келей арась кой коймесь. Угу, вадря, паро. Минекгак тесэ пек ульнесь покш ловось, секс кандыловт тынк тосо ульнесть, арасть те иестэнть? Ульнесть, ульнесть. Код мезе? Даволковсто, да. А монень ёвтынка инескеть, мекс именно те даволковось, февралесь лемезэ даволков? Кияк содасы? Давол. Те мезе истямось? Якшамось те якшамо, а даволось те... Ну, илядо пеле. Варма, виде, варма. Тынь тетянк-аванк марто кудосо эрзякс кортатадо? Да. Угу. Паро. И сыньдяк тынк марто эрзякс кортыть? Минь классо ой, ну, класс, ну, класс Ага. но.